Gasa iti biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Mabangga ako! Ni Mario, nagkasikaso! Tulungan mo ni Mario! Bakit? Pasensya ka kuman. Amok, naabay akas taunay aliday mo ita. Lakay, duwalaan ngan alawas, sumre kan dagiti ubing iti pagadalan. Awan pa'y pulos tinagatang taabags kan notebooks da. Di ka madanakan. Kasaritak ti kapsat ko. Barang at damautang ko kan kuana. Tapno makagatang tamatan ito usarda. Lakay, mababain ako ni ti kabsat mo. E di na disgrasya ka, iso timulong ka data, aging gaan nakaruwar ka iti ospital. Oras siya ka mismo akabsat na. Kastao na yung matantibain ko kan kuana. Ang aman niya ngay nga rod. Sana bali. Apaman nga agimbagak. Bayadak ti utang ko kan kuana. Lakay, saan akas ka rin na ti panagimbag mo? Wen, amok day ta, Ira. Ngamad ng tulat ta. Jak lakit di itulo ka kastuyak latan ng agnanayon. Nang runak at babatit pa'y dagitan nakta. Di ka madanagan, Lakay. Agsapul akon iti panggadak. Siyak mo ti manggad ita para kada tayo. Sikapay laang ti agyan dito'y balay. Apag iso ko, Mare. Hiring ti pagtrabakwak ita. Kasta ka di, Mare? Ay na, naimbaglakit din. Ang mabitlaan. Ni Rodel ti manager yu, san ka di? Wan, Mare. Iso ti agdama a manager mi. Padasa ma ti agaplay. Oh, ay, sige man nga rod ko, Mare. Ay na, makigidanak man nga rod kan ka inton bigat nga agpaili. Wan ngam ada ka din tanay siyo, ma'am? Ay, wala niya. Sana bale, tain nak agprint inton malam. Wan, Mare. Barang maawat ka ijay. Ay, sapay la kumare. Ay na, nagrigat ti agsapol iti panggadan. Kinapudno na. Diyak pa'y nakagatang iti aramatan dagiti anak mi inton umaya pa nagsisira. Ay, unay mo't nga minan at disgrasya niya. No saan kumaan na disgrasya nila kay mo, iso kumati agtrab-trabaho ita. Uwen nga rod, Mare. Sapay la tamaawatak iti pagtrab-trabahwam. Oh, Ira. Sigurado ka kadi akabailam ti agtrabaho? Uwen, Sir Rodel. Nasayaat. Nabayagan nga gamam mo kami iti asawan. Iso apangasim. Sayaatan ti trabaho, ha? Ha? Ureg sa ludsud ka kadagay ti agdamang agtrabaho ditoy. Adun tinikikat ko. Kapo iti kinakunang da. Ikarik, sir. Aramid ka na saya ti trabaho. Okay. Namnamang data, Ira. Uwen, sir. Intun bigat, mangrugin ti training mo. Pitungal daw ti training mo. Ken, kumusta tinagmalam mo iti trabaho, bakit? Ay, makapasin na. Ay, lakay. Narigat ka diti trabaho ngayon tad ni Rodel ka? Saan mo na narigat, lakay?
nalakalaang ti trabaho nga inted na kanyak. Iso na lang ta makapadanag. Anyat kahit mo asawin? Istrikto unay ni Sir Rodel. No, adda ngamin agkamali a katrabahwak, bugkawan na adagos. Anya? Saan mo pa yung makasaritay tinasayaat? Pasig a binubugkaw. Oo na yan, Rodel. Talagang awan nagbaliwan na. Manipod iding haging gaita. Kas jelat ta ti ugali na. Anay ko. Ngam amom lakay, nakabut-butang ti agkamali iti trabaho mi. Posible ngamin nga aramiden namot kanyak ter aramiden na iti katrabahowak no bilang laon. Anay ko. Bakit? Kita ma. No saan mo akabalan? Mangsapul ka lang ito sa bali, Juan. Adupay dita. Lakit din nagagit kang hagsapol. Ngam tikas tang awantal na ti panunot mo. Tunggal adda kay ti trabaho. Bakit? Ay, una yung tikas to eh. Talaga saan na makawaawat na diya babae ah. Mabitla ang sa Rodel. Asino ka diti bagbagayo? Asino pa'y kuma? Kat may salaang matisaan ang makaawat dito yung opisina. Dayjay nga Ira! Anya? Maminsan pa ya. Wen, maminsan pa eh. Talaga nga ikatakon day di babae. Palpak ti trabaho na! Sir, kaasimot no bilang laang. Kasapulan ni Ira ti trabaho. Nang runa kat saan pa makatrabaho ti asawa na. Gapo iti pa nakadisgrasya na. Mangsapol iti sa bali at trabaho. Diyak kaya ti trabaho na. Puro palpak! Awan lat nagdumaan da iti asawa na. Naibagangan, tan na disgrasya iti motorsiklo na. Gan ibagam man ken ko ana, no sumangpat inton bigat. Agdiretso iti office ko, ha? Sige, sir. Ay, lawlaw an kun anang hire ken ko ana. Salpag kiti. Sir Rodel, pangasim kuma. Di na kumamot ikatan iti trabaho. Pasensya ka, Naira. Ngamjak kayat ti trabaho. Pasik apalpak. Awan pa'y nasayaat. Sir, aklo nagmatdag iti kamalik. Kat, ikari ka sana na maulit pa'y. Pudno ang nagtraining ak iti manungal daw. Ngam, jaklat na maliklikan ti agkamali iti panagtrabaho, sir. Pasensya kan. Ngam inton maalam ti sweldom inton katapusan. Di kan sumsumrek pa'y. Desisyon ko dayta. Ngam, sir, masapol ko ti trabaho. Nang ro na itatawan trabaho ti asawak. Awan pangalaak iti pakan ko kadagiti anak mi. Nang ro na iti agas ti asawak, Awan sir. bibiyang ko iti dayta. Saan ang makibiyang ti kumpanya no anyaman ti parikot yung agasawa? Naawatam? Sir Rodel, masika kumamot kanyak. Nanas kan nga pa rin tumangak titi sangwanam. Dinaklaan ko maikatan, aramidek. Jak kaya ti adu pa ya drama. Ala, agsublikan ni ti trabaho. Ngam tandaan ng timbagak. Maudin alawas mo ita. Anya? Inikat mo ni Ira iti trabaho, anak ko? Wan tatang, kasanumot ngamin. Pasigapalpak ti trabaho na. Ay unay kan anak. Di ka lang naasyan kan kuana. Ison ti tumaktakder nga ama ken ina kadag iti duwang anak da. San ket nga rod ang makatrabaho ti asawa na? Awan bibiyang ko iti dayta tatang. Siyak ti manager. Iso asyak ti masurot. Anya? Jak kaya ti trabahador asaan ang makaawawat. Kaski ni Ira. Rodel, anak ko. Normal ti agkamali iti trabaho. Ta amin tayaw. No agdadamo iti may sa apanggedan. Saan mo't adagdagos kahit analaingayn anak? Manon abulan nga agtrab-trabaho iji kumpanya. Ngam isulat ta nga iso. Awan nagbaliwan ti trabaho na. Palpak ditoy, palpak ijay. Pasig a palpak. Anya pa'y ngay. Ikata ka talaga ah. Anak ko, nakababain mo't
May salang a barangay tayan tayo. Di ka amaw iti sumarsarunong al-al daw. Ang mga noaddan tumasapul mo kadakwada. Tatang, anyangay ko matimasapul ko kadakwada. Manijera kiti may sa akumpanya. Kumpara kadakwada nga agasawa, awan mabalinda. Ang mga no isudan to ti adda masapul na kanyak. Buutam, tatang! Amom kumare, Jack pulos ni namnama ang maaramid ni Sir Rodel kan katikas jay. Anya ngay nga rod, mare. Talaga akas ta. Ay, unay ni Sir Rodel, ngam sa bagay. Saan lang asika tinagaramida na iti kasta? Uray dagiti daduma nagtrabaho idi. Kastamot lang ti inaramid na. Basit lang akamali, adon nga kakasakit asaot ibagbagana. Nagpakaasi akpay kan kwa na, mare. Ang awan lata. Imbagak pa'y nga rod kan kwa na. Ano kasapulan nga agparintong mga itisangwanan na. Di nakla ko maikikatan nga awan lata. Bayamon kumare, mangsapol ka lang iti sabali apang gadam. Ado pa'y dita. Kan may sa, ado mo't tiyan mo matrabaho, saan ka di? Sa bagay mo't kit di Pasensya kan mare Siakpay mo tinangirekomendakan ka iti trabaho. Awan day jay, mare. Ada siguro napimpinta sa trabaho para kanya. Anya, agaplay ka nga agabroad, anak ko. Uwan ko mananang. Isulaangan tilas nga opsyon ko. Timapan mangged ijay abroad. Anya, kinapudno na nanang, nagaplaya kon. Rinugya kon tinangilakad iti papeles ko. Ha, adamot ni Daniela amang tulong kanyak nanang. Nagaplaya kon kas caregiver ijay Canada. Mala, kano pagayatan ni Apo, ituloy mo, anak ko. Napigsaak pa'y mo't ang mga sikaso kadagiti anak yaw no bilang laeng. Pakairamanan ti asawam. Agyaman ako na inanang. Kas lang amin mabuteng akon nga agtrabaho dito'y lugar tayo. Mabuteng akon ang maikat manen iti trabaho akas iti naramid ni Sir Rodel kanyak. Anya, owen nanang. Igaid ko ti agtrabaho nanang. Kaya't ko nga ipakita ken kwa na. Saan apukaw ti panangikat na kanyak iti trabaho. Ayra, anak ko. Wen nanang. Blessing para kanyak tinaramid na. Gaputa adda anak karitak ang mga ramid kadagiti banag. Nga idi, kadyak maaramid. Kas ko maititured ko ita ang mapan nagtrabaho ijay Canada. Mabayaga nga gimbagbakahit. Gapu iti pan nakaaksidente kiti motorsiklo. Ngamigarik nga aramidag amin nakabaglak. Tapno darasak nga umimbag. Agyamanak no kastalakay. Ay. Tulungam ko matibagim. At tinulong ta. Uwan bakit? Manulangan nga daw. Flight mo matan, Ira. Uwan nga rod lakay. Anay ko. Nagdagsan tiriknak apo manaw. Angam, ikarkararag ko ang mabaulak amin para iti pamilya. No saan ako maan na disgrasya? Saan ko man na masapol nga umadayo ka? Amom lakay, everything happens for a reason nga kunada. Amok, karit da ito'y itibiyagta. Dito'y ta makita ti kinatibker ta lakay. Ira. No idi, kat ado dagiti banag at sak maaramid. Ang gapo iti napasamaken ka. Nakita iti bagik no kasanuak nga agbalin an naturen. Lakit ti pagsayaatan, saan ka di? Agan anad ka kumay jay Canada bakit?
Anadan ti bagim. Tay sulang dahi ta ti puunam iti papan mo ijay. Wen, lakay. Kat kastamot ken ka. An nadamot ti bagim. Ada ni nanang ang katulungan pay laeng. Ket saan nyo kumaabaybayan dagiti ubing? Ay na, 5 pay laeng abulan ni Ira ije Canada nga makaipaupawitan iti kwarta. Wan nga rod nanang. Naimbag lakit din. Tanagsingpot tinagbalin abos na ijay. Ike sapay la kumatag tultuloy ti kinasingput da kenkwana. Wan nga rod nanang. Ayon gayam. Da kayon timapan mangiwidro iti kwartang impawit na. Ha? Medyo dakkel mo't agataday dyan nanang. Kana sa una gayam kanyak iti na minsan nga imawag. Parugyan na kanon nga ipasimpada ito'y balay. Uwan anak ko. Mayat da ita. Ano sa nyo kumapailangan da kayo ti rumwar ang mga sikaso iti amin. No bilang laeng nanang. Halawan, awan parikot iti da ita anak ko. Oh, kumusta kan, kumare? Kastilat ako, Mare. Ay, naimbag ka pa ito. Madanin na malpas ti balay nga ipapaaramid mo. Ay, uwan mare. Kasi ni Apo, mayat ti sweldok dito'y pagtrabaho kita. Panagkunak nga rod kat, agsubli at pay, kalpasan ti pinirma ka kontrata, mare. Ay, katwan, Mare. Lakit di mayat ti asawa, iti dayta desisyon mo. Uwan nga rod, mare. Ay, uwan gayam. Plano mi nga agasawa, kalpasan ti ipapaaramid ko abalay. Rugyak mo ti negosyo mi. Apag isuan, naimbagan mo ti asawa. Kasta ka di, Mare. Ay, katwan, Wan man, rugyamon ti ag negosyo. Talaan na kagtrabaho kan ka. Pangasim, Mare. Ha? Apay, mare. Apay di tayo ni Sir Rodel. Nauma, kanabanog ako na mga awat iti ugali na, Mare. Kinapudno na, no adala ko masabali ang mabalin ko pagtrabahuan. Ay na, nabayagan na pimanawak ijay. Anya? Iso ano mga ipatakdar ka man iti negosyo. Alaan na kun, tapno makapanawak mo dun ka ni Sir Rodel. Ah? Kasta ka di? O sige, sikati makaamu, mare. Anya, agresign ka? Anya't makagapo. Amumat na narigat ti aghayr iti tao ita. Amok da ita, sir. Ngamadang kamin sa bali pagtrabaho akon. Anya? Amang ano saan niyo pa nga among adan negosyo ni Ira ita? Ha? Bukod na ang negosyo day jay, sir. Maayat anak mo't gaputa agtrabaho akon kan kuana. Masiguradok adakdakkel ti sweldo kan nasingpot ti akin kukwa. Kwa. Dakkel ngamin ti sweldo ni Ira ijay Canada. Iswa nakaipatakdar matan iti kapkap na kanda balay. Kan nakairugi matan iti bukod na ang negosyo, Sir Rodel. Kasla jackpot yan ang makairugi day nga ayra iti negosyo na. Ha? Posible ang mapasamak da ita. Gaputa dakkel ti sweldo ti caregiver iti Canada anak ko. Uray pa'y tatang. Sana kaskarina ti mangrugi iti negosyo ita. Anya? Sakto pa'y ang manager iti may sa akumpanya. Kat jak makairugi iti bukod na negosyo. Nakunam da ita, tanong mabalen. Saan mo akayat ti maartapan anak ko? Tatang. Saan mo lang amin ang maakseptar? At itawaan na minsan mo nga inikat iti trabaho. Gapulaeng iti kinangato ti panagkitam iti bagem. Kat asinsado itan. Iso ada ita ti imulam iti panunot mo anak ko. Saan ka nalaka nga agibat iti sao? Gapulaeng tanangat ngato ti posisyon mo. Gaputa saan mo nga ammo ti mapasamak iti sumaruno at tsimpaw anak ko.
kita. Bakit? Saan lang aga po iti amin na naipundar ko. No di kat gapo iti panagimpag mo. Kasta ako bakit? Naragsakak mo. Gapo ta matulungan ka mo ito ni tinegosyo. Wen lakay, kat ag tinulong ta. Ngam, iti maudi pa yagundaway. Ag subliak pa ijay Canada para iti maudi a kontratak. Di ka madanagan, tauray awanak, matulungan ka latta. Ha? Sana bale, malaksid kin ni Mari Tricia, at dapat ti upat ako kumarek ang nakasarita kun nga agtrabaho kadata lakay. O sige, no tayo tati ko nam. Suportaran ka, bakit? Da kayo matgayam ti masabat ko sa Rodel. Nagsapa kayo maten? Ira? Wen, siyak nga rod, sir. Kumusta kayo maten? Manumot tatawa na saan kayo nakita, Kwa? Sir, amang ano at the time yun itong bigat. Iso nga min ti grand opening ti negosyo may iti asawak. Kat imbitaran kayo kuma. Anya? Kasi ni Apo, inturong nak iti nasaya at agasat iti biyag. Iso dakla pagyamanak ti panangikat mo iti kanyak iti trabaho, sir. Iso dadya ti nagbalin akarit iti biyag ko. Tapno ad-adapay ang makaritak nga agtrabaho iti napimpintas ken dakdakkel ti sweldo. Ira? Aging gagaya mi takat manager kayo pa lang, sir. Ang siya, saan ka manager ita? Siya ti owner, Sir Rodel. Ti panakaikat ko iti trabaho, ket saan akayata sa wenday ta, nga awanan tinamnama ang mapapintas ti biyag ko. Wenno, agnanayonen nga agrigat, sir. Numaminsan, isu ti wagas, tapno makarit tayo nga agtrabaho, tapmo napimpintas ti biyag tayo, Sir Rodel. No maminsan, dumtang tayo iti punto iti biyag nga awanan kan ma-down tayo iti kastaunay. Ngam saan tayo kumaamapukawan iti namnama. Isu kumati agbalin akarit kada tayo tapno ad-adapay nga aggagat tayo nga agtrabaho. Iti kasta kat mapapintas ti masakbayan tayo. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyag. Insurat ti pagayam yo, Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.